РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР культуратын үтүөлээх деятелэ, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, норуот ырыаһыта, саха үҥкүүтүн аҕата Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылын өрөспүүбүлүкэ киэҥник бэлиэтээтэ. Кини айар үлэтэ хас биирдии саха киһитин өйүгэр-санаатыгар мэлдьи тыыннаах. 2022 сыллаахха оччолорго Олоҥхо тыйаатырын дириэктэрэ Мария Васильевна Турантаева өйөбүлүнэн ыра санаа ымыыта оҥосто сылдьыбыт үтүө-мааны киһибитигэр Захар Ильич Савиновка Олоҥхо театрын аатыттан айаннаабыппыт. Захар Ильич Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһайына, Сунтаар улууһун, Элгээйи, Кутана уонна Күүкэй нэһилиэктэрин ытык киһитэ буолар. Кини Сергей Зверевтыын олус тапсан, бииргэ алтыһан үлэлээбит, ытык киһи айымньыларын сыанаҕа туруорбут, хас да кинигэни таһаартарбыт үтүөлээх. Суруналыыс киһи быһыытынан, баҕар, тугу эмит дьон умнубутун, урут этиллибэтэҕи истэр киччим санаа улахана. Аатырар Угут Күөл ыһыаҕын күн Захар Ильич биһигини истиҥник көрсүбүтэ. Салгыы Элгээйигэ киирэн Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун түмэлин сиһилии көрдөрбүтэ, сэһэргээбитэ. Сергей Афанасьевич Зверев эппит кэриэһин толорон, Кулун Куосаттаах Куллуста Бэргэн олоҥхону Георгий Романович Кардашевскай редакциялаан, кини оҥорбутунан 1978 сыллаахха туруоруутун саҕалаабытым. Итиннэ Нэбилэ Тэргэли Зверев ансамбыла кыттыбыт Алексей Кириллин, Прокопий Кириллин, Трофим Павлов, туох да кинилэр кыттыбыттар уонна буоллаҕына Аан Алахчыҥҥа Никифорова Зверевка кыттыбыт, вот Никанорова, вот онон буолла бу айымньы эттэн 9-8 сылларга туруоруллан дьон дьүүлүгэр тахсыбыта. Музыкальный гыммыппыт маны. Ону буоллаҕына иккис республиканскай фольклорнай фестиваль буолбута. Бу Онтоор оройуонугар Бүлүү бөлөх улуустарын уонна атын улуустартан эмиэ кэлэн, Таҕыл онно биһиги куллустарбытын киллэрэн көрдөрбүппүт. Бастаан манна Альгайа көрдөрбүтүгэр Тылы Сергеевич Зверев саха оркестрын тэрийэн бу айымньы туруутун сүрдээҕин киэргэппитэ. Инньэ гынан ол иккис фольклорнай фестивальга дипломан буоламмыт туох да сүрдээҕин ситиһиини ылбыппыт, почти Бүлүү бөлөх улуустарыгар бастакы миэстэни ылбыппыт. Ити кэнниттэн бу саас бу Куллустайбытын иитчэ Бүлүү бөлөх улуустарынан итиэннэ концертнай программалаах туох да улахан гастролга барбыппыт. Маны бу обкуос директора Никандр Никандр Павлов кини автобус улахан автобус биэрэн итиэннэ бэйэтэ ааҕарбытын тиэйэрбитигэр грузовой массыына биэрэн инньэ гынан ол ый көрдүк гастролга дьыппыт Куллустайы кытта итиэннэ улахан концертная программа. Онон бу маҥнайгы туруоруу сүрдээҕин табыллыбыта. Онтон иккиһин туруоруу буолбута. Бу Сергей Апанасьевич Зверев төрөөбүтэ 115 сылыгар анаан. Атын кэллэктиип эмиэ онно Зверевтэртэн оччо киһи уох. Вот. Ону буолла бу культура дьиэтэ аҥа тутуллан үлэҕэ киирэригэр онно бэлэмниэхтээх көрдөрүөхтээхпит. Инньэ гынан ол Куллустай Бэргэни Михайлов Никита оонньообута, Аан Алахчыны кини эдьиийэ Анастасия Михайлова оонньообута, Куллустай Бэргэни Татьяна Афанасьева оонньообута. Итиэннэ Хаардьыт Мохсоҕоллойу Геннадий Гуляева оонньообута уот иччитин Александров оонньообута туох даҕаны үлүгэрдээх элбэх киһи маассабай сыана үҥкүүтэ эҥинэ туох да тобус-толору буолан бу дьэ культура дьиэтин аһыллыытыгар уонна оҕонньорбут 115 сааһын туоларыгар дьэ бу туруоруллубута. Инньэ гынан бу туруоруллуу ханна даҕаны гастролга барбатаҕа, ити-итинэн хаалан хаалбыта. Тааҕынтан итиннээн этэр буоллахха бу хара саһыл трагедия. Хара саһыл трагедия биһиги Төгүл Сергеевичтиин ийэтигэр ыгаттаатыйбыппыт. Ол ыгаттаатыйан оҕонньор архыыбын көрөн, онтон хара саһыл суруллубут 12 тэтэрээтин булбуппут. Ону Федора Ивановнаттан көҥүллэтэн манна илдьэ кэлэн, онтон ааҕан эҥиннээн бараммыт Иннокентий Федотов суруйааччы билэҕин билэргэ эбитэ дуу, ол онно биэрэммит сиэйэҕэ олорор этэ. Ол онно биэрэн эрэдээксийэлэтэн олох полноценнай хара саһыл биэс көстүүлээх трагедия буолан суруллубута. Ол суруллуутун 81 сылтан аҕалаан эмиэ били Куллустай кэнниттэн сразу бэлэмнээн туох да үлүгэрдээх элбэх итиннэ дьэ бары Сибиирэ ансамбль кыттааччылара бары кыттыбыттар холобур ити эппитим этэ Прокоппай итиэннэ Кириллин Алексей бырааттыылар Итиэннэ буоллаҕына Никанорова, Григорьева, вот. Итиэннэ буолла итиннэ Еремей Петров, вот туох Михаил Жирков уонна үҥкүүгэ иҥҥэ Мээккэ Удааҥҥа Анастасия Михайлова ол курдук элбэх артыыстар оонньооннор ити испэктээкил туруоруллан ситэриллэ илигинэ көмөлтөҕө диэн мин ыҥыртаабытым Зоя Петровна Багынанованы оҕонньоро Федот Федотович Потаповы манна кэлэннэр нэдиэлэттэн ордук үлэлээбиттэрэ. Бу хара саһыл маҥнайгы туруоруллуутугар буолатанан ол кинилэр улахан көмөлөрүнэн бу спектакль дьиҥнээх испэктээкил буоларын курдук режиссердаан туруорбуттарыгар туох да сүрдээх кинилэргэ махтанабын. Итиэннэ Зоя Петровна көстүү бөҕөнү тиктэрэн, араанай итиэннэ итиэннэ бу премьерата буоларыгар гириимнээн Петр Петрович гириимнээн туох да үлүгэрдээх көмөлөспүттэрэ. Туох Зоя Петровна олох көрсө да иликпин, тиийдэххинэ пиримиэттэ тиэрдээр. Биһиги иккис Щепкин училищетыгар иккис устуудьуйа 1966 сыллаахха үөрэхпитин бүтэрбиппит кэннэ барыбытын бүтэрбит 16 киһини Ньурба театрыгар анаабыттара. Инньэ гынан биһиги Сунтаартан чугас буоламмыт 1967 сыллаах сайынын ыһыахха Элгээйигэ сылдьыбыппыт. Бары театрынан кэлбиппит улахан улахан ыһыахтыыр сирдэрэ онно били Хочуоппа диэн бары балаакканан сытаннар онно үрдүттэн ас астаан аһатан иһин сүрдээх үчүгэй этэ биһи ыһыахха урут сылдьа илик буоламмыт наһаа сөхпүппүт. Онтон саамай сөхпүппүт диэн ол Сергей Зверевы аҕалбыт улахан да улахан самолет эмиэ онно кэлэн түспүтэ. Ону кэлини кытта оттон правительство чилиэттэрэ баар буолан этилэр. Оҕонньор кэлэн оһуохайын тарда түспүтэ, улахан да улахан түһүлгэ буолбута. Ону ити өйдүүбүн ол бастакы ыаллар эбитэ дуу, иккис ыаллар эбитэ дуу, оҕонньор бастаан көннөрү көстүүмнээх этэ, онтон иккис сылыгар эмиэ тиийэн кэлбитэ. Онно буоллаҕына күрүмэлээх, түүлээх таҥастаах этэ. Наһаа үчүгэй этэ, ону ото биир сылыгар ханныгар эрэ куйаас күн буолбутугар оҕонньорбут маннык таҥныбыт тымныыны түүрдэ тоҕойаата диэннэр оннук кэпсэтэллэрин истибиппит. Онтон. Захар дьиэ кытта буолан то кулуупка куруук түһэбит буоллаҕа дии артыыстар. Уонна үчүгэйкээн кэргэннээх этэ Соня диэн эмиэ кулуупка үлэлиир. Захар суох буоллаҕына ол Соня дьаһайан биһигини түһэрэр, хайыыр этэ оннук. Уонна наһаа үчүгэй ийэлээх этэ. Кээтиис диэн. Ытыы да ытыы хайда эрэ спектакльга бар эмээхсин курдук. Это ол кини дьаһайан, салайан Мин ханыахпар ол саха рыдьыс буолбатах, ол Кээтиис кини ийэтэ бу кулууп үлэтин салайар курдук этэ. Ол курдук холобура туох эбит оҥоһулуннаҕына онтон үөрэн, булгуччу кини илиитэ тиийбит буолар холобура. Элгээйигэ ыҥырыллан Федот Потапов биһикки командировкаланан кыһын бара дьииппит онно Сергей Зверев Хара саһыл диэн айымньытынан спектакль туруора сылдьар эбит этэ. Онтука тойуктаах иннин хайдары олоҥхо курдук испиктээкили онно сөтүөт туруорутугар көмөлөспүтэ. Оттон буоллаҕына дьахтар киһи быһыытынан таҥастарыгар, аптарыгар, прическаларыгар онно сылдьаммын көмөлөспүтүм. Онно мин саныырбынан Александра диэн кэлин ити Амма уолугар кэргэн тахсан Артемьева диэн буолбута. Ол наһаа үчүгэйдик тойуктаан, кылыһахтаан ыллыырын өхпүтүм, ол кини кылаабынай героиня эбит этэ. Оннук дьэ үлэлээн үрдээх көхтөөх поэтик, көрдөөх поэтик, иллээх поэтик үлэлээбиппит. Ону мин наһаа үчүгэйдик саныыбын, ону бу тутан тура чорооммун курдугу оччолорго бастакы уҥуоһуктар этилэр балар, ону Элгээйигэ оҥорон Федот Потаповка Элгээйи Дом культура диэниттэн бэлэхтээбиттэрин бу мин тутан олоробун. Оннук үчүн наһаа үчүгдүк саныыбын маны. Инньэ гынан ол 81 сыллаахха вообще хара саһыл саас көрөөччүлэргэ тахсыбыта. Туох төлүөрдээх ол эргэ кулууппут 300 миэстэлээх этэ. 300 киһи кытта имиллэн, биэс көстүүлээхтэргэ диэни бүтүннүүтүн көрөн, сүрдээҕин биһирээн, туох баарын уруй-айхал бөҕөнү этэннэр, итиэннэ бу Петр Федотович этэн, Зоя Петровна этэн, итиэннэ оройуон саламтата бүтүннүү этэн, бу айымньыны олох гастролга илдьэ барыахха диэн гастроллатыахха, таах хаалларымыахха, итиэннэ таҥаһа хаба, көстүүмэ, уота-күүһэ сүрдээх табыллыбыт. Онон гастролга баралларыгар Никандр Никифорович дьоннорго бүтүннүү көҥүллээн, үлэлэртэн көҥүллээн гастролга ыытарым буоллар диэн. Инньэ гынан саас кулун тутартан аҕалаан биир улахан автобус, биир грузовой массыына биэрэн дьэ били оройуоттары центрга оонньуу-оонньуу Заречнай оройуотта бүтүннүү кэрийбиппит. Итиннэ биһигини аамай үүннээн-тэйииннээн күүс-көмө буолбута хоровой коллектив баара оччолорго. Хоровой коллектив онно Любовь Архипова үлэлиир этэ. Ол кини көмөтүнэн Елена бу гастролга барарбытыгар ханна барыахтаах ирбитэ бүтүнүтүгэр олох биллэрэн кынан бу заречный оройуоттар оройуоттар бүтүнүтүгэр эрдэттэн бэйэлэрэ ыйдыһан кынан бу хоровой коллективка республиканскай хоровой коллективка махталым Любаҕа Архипова улахан эмиэ махталыны гынан ыйтан ордук гастролга ыйда кэлбиппит. Онон бу хараар саҕал маҥнайгы туруоруута иэни саҕаламмыта. Онтон иккис туруоруллуу Сергей Иванович Зверев 100 сааһын туолуутугар мин онно куоракка Сүрбал школаҕа төрүт культураҕа үрбэччэ чаастаахтым онно үлэлии сырыттахпына олох Оруйу халамта тиийэн ыҥыран олох бу хара саҕалы иккистээн туруор диэн ыҥырбыттара. Оруйун киинигэр киирэммит дьэ били үлүгэрдээх правительствоны концерт курдук олонну ити бартыһаан кулуубугар туох даҕаны итии баҕайы ыга имсэн олорон дьэ онно көрдөрбүппүт. Туох да үрдээн биэрэбил бөҕөнү ылбыппыт. Дьэ онон 2 тыһыынча сыллааҕы ити гастролга кыайан барбатаҕа хантан барыай. Оччолорго били мин эмиэ атын үлэлээһин буоламмын оччо сэҥээрбэтэҕим уонна туруорбуппунан онон киэн туттан онон мин. Этиэххин баҕарабын бу айымньылар турууларыгар көмөлөспүт Зоя Петровна Потапов Петр Федотовичка туох даҕаны муҥура суох итиэннэ хоровой хоровой коллективка Любовь Архиповаҕа туох да бу түгэнинэн туһунан махталлар махталбын тиэрдэбин. Бүлүү умнаһын дьонугар үксүлэригэр да аараан ааһар, сүрэхтэрин чопчута буолбут «Мин хатыҥым» диэн ааттыыр хатыҥнаахтар. Ол курдук Сергей Афанасьевич Зверев Угут күөл ыһыаҕар түһүлгэ барыта тыска уурбут курдук көстөр сиригэр үүнэн силигилээбит хатыҥнары сөбүлээн, ол таһыгар балааккатын тардынан түһүүлэнэрин Захар Ильич астына кэпсээбитэ. Биһиги ол хатыҥнар анныларыгар олорон ааспыт кэмнэр аар-саарга аатырбыт ыһыахтарын туһунан сэһэргэспиппит. Баҕар бу биэрии кэнниттэн Захар Ильич соргулаах сүбэтинэн Элгээйи үтүө-мааны дьоно, сайдам ыччата, улуу киһи хатыҥнарын ыалдьыттар сүгүрүйэн, чуумпуран ааһар кэрэ сирдэригэр кубулутуохтара диэн баҕа санаабын биллэрэбин. 1963-64 сылларга Ньурба улууһугар Сергей Афанасьевич Зверевкэ үҥкүүлээбиттэртэн оһуор үҥкүүтүгэр сүрүн оруолу толорбут Татьяна Алексеевна Фоминаны көрсөн сэһэргэспитим. Кини умнуллубат кэрэ кэмнэрин хаартыскаларын бэрт кичэллээхтик уура сылдьар эбит. Оччолорго түөрт оройуон холбоһон били сельхозобъединение диэн Сунтаар, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба биир объединение буолан үлүһүн Зверев Ньурбаҕа кэлэн ити ансамблы 63 сылга тэрийбитэ. Мин онно хойутаан 64 сылга киирбитим. Ону бастаан кэлээппин кытта дьиэрэҥкэйдээ диэтэ. Ону мин дьиэрэҥкэйдээн бардым. Киэр буол икки харахпын көстүмэ ньуучалыын күлүһүйдьэҕин диэбитигэр ото хайдах гынаммын хахалыын күлүбүнүй ол иҥиэр хахалыын күлэбэтэх буолуҥ молдавинескай эйигин оннук маннык аха онтон дьэ ол дэриэбинэлэрбин Антоновка чугас Антоновкалар биһээ кэлэн үөрэнэллэр ахсыс кэнниттэн Хэттис кэнниттэн оччолорго убайааттар вообще первый класстан ыла Ньурбаҕа иннигинэн кинилэри көрөр барыта Ньурбаҕа киирэннэр почталара маҕаһыыннара барыта Ньурбаҕа баар убайааҥҥын чолорго туохтаах аанньыгынан убайааттар хайдах хаамалларын Антоновкалары көрөҕүн ону Антоновкалар бааһынайдар быһыылаах инньэ атахтара уһун иҥин уонна үлэлэр аттын туох оҕурсу олордоллор хоттоско олордоллор бурдук ыһаллар убайааттар буоллаҕына булчуттар өлүһүн хаамыылара киэҥ кинилэр хаамыыларын хайдах үтүктэбин диэн буолла оччолорго булчуттар булбуттарын сүгэн кэлэн иһэллэр ханыһарынан хаамара дайбананнар тайахтара суох ону харахпар көрдүм уол онно оннук сыыйа мыннык үҥкүлэх өйбөр киирдэ уже хамсаныыбар баар буолла итинник замечанияларынан киһи туохтуур үҥкүү норуот үҥкүүтүн араарар эбит аны сыанаҕа таҕыстахпына ол дьэ образ киирэр Ол кими тугу үҥкүүлүүрбүн, холобур, ол ити удаҕаны үҥкүүлүүрбэр биир күнүнэн киирбитим. Оччолорго партизан кулуубары дьарыктанабыт. Москва барыахпыт уонча хонук иннигэр, дьэ барыахпыт иннигэр концертнай программабытын нэһилиэнньэбитигэр, дьоммутугар, сэргэбитигэр көрдөрөбүт диэн дьэ бастакы концерпит буолла. Таня төгүрү ыл эрэ диэтэ. Ону ыллым. Онно механически улахан тугу тутуохтаабакка автоматически үҥкүүлээтим. Көстүүмэ аҕалан биэриҥ эбэккинтэн киэһэ Таня үҥкүүлүөҕэ диэтэ. Дьэ долгуйдум. Ой, хайдах туохтуйбун киирэбин. Ону Ньурба кыргыттара биир ыалга, биир хоско раскладушка түөрт буолан олоробут. Онтон ыйытабын, ол кэнтэ ханна хамсана кэлэри бу кэнтэн оннугуй диэн дьоннук бары туохтааммын өйбөр хатаатым. Онно киэһэ концерт кэм буолбутугар музыка тыаһаата Кириллин Алексей оһуохайдаан киирэр оччолорго ити оһуорга. Эр дьоннор оһуохайдаан киирэллэр, ону мин онно дөҥөрө охсоннун киирэбин. Уонна буоллаҕына үөһэ ыстаннахпына күнү көрсөбүн, ыйга ыстанабын диэн оннук образка аны зрительнай залга ол Дөгөлбүн охсор буоллахпына зрительнай зал хибэккилээх хонуу буолан көстөр миэхэ. Ол сирбин алхыыбын аны манна ол Зверевин көтүгэр уоллаах кыыс сыбаайбалыыллар. Ол сыбаайбалыыр кыргы уоллаах кыыһы эҕэр алгыыбын. Инньэ оннук уобарастанан үҥкүүлээбит кэнниттэн антракка оҕонньор диибит Сергей Афанасьевич оҕонньор ыҥырар эйигин. Уай дьэ мөҥүллэрим буолла диэн дьэ ити Хунтаар кулууба икки этээстээх. Иккис этээскэ биир хоско олорор. Илиигин аҕал диэтэ. Илиибин биэрдим. Баһыыба, миэми ким да маннык үҥкүүлээн көрө илик диэтэ. Оннук дьэ, оо, хата мөҥүллүбэтим диэн үөһэтинэн түстүм. Онтон хассаныгар эмиэ ол киирэн истэхпит, ээ, үҥкүүлүөхпүт иннигэр уоппупара хаалла. Уоппупарбытыгар дьэ уһун баайдык барда, таах мээнэ ыһырыттыбыт, ыһыллан хааллыбын быһыылаах. Онтон уот кэлбитигэр дьэ киирэн дүҥүрбүн тутан дьэ киирээри турдахпына, ол онно олорон үөгүлээтэ. Дүҥүргүн таҥнары тута сылдьаҕын диэтэ. Ону көрдөрбүтүм маннык овальнай үөһэ өттө синньигэс алларата кэтириир эбит. Ону мин бэҕэһээ ону өйдөөбөтөхпүн. Бүгүн ону дьэ өйдөөммүн дьэ туохтаатым. Бэҕэһээ хаҥа киирдэҕим дии. Киирэн үҥкүүлээбитим кэннэ тахсан истэхпинэ харыбыттан халбаанан ыла. Тахсы биэн күһүтэ бүккүн былыттаах халлаан курдук диэмми элитэн кэбистэ. Ону били Күнүм да ыйым да суох ол мөҥүллэммин. Наһаа үлүһүн автоматически үҥкэлээппин уонна кини көрдө үлүһүн алып мөхтө. Тахсыбын күһүтэбиккин. Бэҕэһээ ол күннээх, ыйдаах этим бүгүн тугум да суох буолан. Онтон дьэ бу өйдөөтүм үҥкүү диэн да илии атах хамсааһына буолбатах бу туох эбит диэн образ эбит диэн онно өйдөөбүтүм ол кини замечаниетыттан. Онтон дьолуннук Москва тиийдибит. Бүтүн Союзтааҕы самодеятельность тыа сирин олохтоохторун көрүүтэ диэн. Ол онно 3000 киһи кэлбит. 3000-тан ону жанрдарынан көрөллөр. Үҥкүүһүттэри туспа хоры, ырыаһыттары, цирковой нүөмэрдэрин барытын тус-туһунан көрөн биһигини үҥкүүһүттэри макароннай фабрика кулубугар көрдүлэр. Ол онно үҥкүүлээн тахсан истэхпинэ, ой, онтон тахха корреспондент, фотокорреспондент миигин тула дьэ хааска түстэ. Мен буоллаҕына март ыйга манна тыалы эргэ демисезоннай хонноохпун, манна шерстяной былааттаахпын, ону хоммун устан биэрдим, былааппын устан биэрдим кыргыттарга. Уонна дьэ ол дүҥүрү ылан эттэхпинэ оҕонньорбут кэлэн икки уолу умсаста. Кыскытын ылын диэн уолаттар иккилиибиттэн соһон ыллылар уонна кыскытын көрө сылдьыҥ, уоран илдьэ барыахтара. Уонна бэйэбэр этэр тоҕо үбүлэһэҕин ити хааскаа түһэргэ ийэҕэ харчы биэрбэттэр диэтэ. Ол курдук ол хааскаа түһэрбэт түспэттим. Онтон туох буолла? Үс представитель кэллэ Якутспецпередствоттан. Эһи үҥкүүгүтүн дьэ бу оһуор үҥкүүтүн дворец съездов заключительный концерт ылар буоллулар диэн. Ону оҕонньорбут кыыһыран, кэтэҕин тардынан быраһыттар уонна истиэнэ диэки маннык көрөн олорор. Олох кэпсэппэт. Бу мин сыанаҕа уҥан уҥан охто сылдьар кыыһынан хайдах Кремлевскай дворецка үҥкүүлүүбүнүй? Онно кини хомой ол миигиттэн тутулук, ону мен буруйдаах курдук, конечно, сананным. Ону хаҥа үҥкүүтүн, дружбатын ылбатахтар. Ол хаҥа дружбатыгар буоллаҕына дьэ биһи ол Ньурбаҕа бастакы хаам хардыыттан үөрэппиппит. Хараҕын иһимэ сылдьан туойар мелодия бөҕөнү туохтуур уонча сүүрбэччэ мелодияны ыллаан баран дьэ хамсанан көрөр атаҕынан. Уонна дьэ ол мелодия хамсанар, ону дьэ ол сүүрбэччэ мелодия кэнниттэн дьэ булан ылан үтүктүҥ диир. Ону сорохтор үтүктүбэттэр, били тураннар сүрэҕэлдьээн хаалаллар, олох сүрэҕэлдьиибит. Мин буоллаҕына наоборот дьэ ол мелодиятын истэбин. Олох күҥҥэ сүүнэ мелодия, биирдэ да майгыннаспат. Инньэ ол дружба үҥкүүбүтүгэр төрдүн аҕыс мелодия буола, хас хамсаныытын аайы. Ону быһаарар бу эбэҥкилэр уонна хахалар доҕордоһоллор диэн. Эһи эбэҥкилэр бу хахаларга кэллигит, бастаан бэргэһэҕитин устаҕыт, аһа үтүлүккүтүн хоҥҥутун устаҕыт, дьону көрдөрөбүт, аны атаххытын тэбэнэҕит, кини итигирдик быһаарар. Онон атахпытын тибэ хоммутун устан дьэ маннык дорооболоһон киирэммит дьэ уопсай үҥкүүлүүбүт. Ол оннук сюжетнай үҥкүү. Ону Москва кэлэн ол үҥкүүһүттэри көрөллөрүгэр сыйан кэбистилэр. Тоҕото диэн хас хамсаныы аайы тус-туспа мелодия. Народнай үҥкүүгэ иккили мелодия баар буолуохтаах үһү. Түөрт ритм. Биһиэхэ бұл икки мелодия оннугар төрдүнахас мелодия. Инньэ гынан сыйан кэспиттэр. Ону кини ол оһуор үҥкүүт уруккуттан биэһэн сылтан ыла биллэр. Онно кини тохтообот хомой. Хаҥан үҥкүүтүн көрдөрүөн баҕара. Норуокка ону хаҥан үҥкүүтүн ылбатылар. Ол кэмҥэ дьэ ити хобуокка Московскай областарга биир гостиница баарбыт быһыылаах, онолору кытта араас хобуоттарга, Лихачев аатынан хобуокка, станкостроительнай хобуокка, макароннай фабрикаҕа, кондитерскай фабрикаҕа бараммыт концерттыыбыт. 1969 сыллаахха Сергей Афанасьевич Зверевкин үҥкүүлээбит Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Алексей Елисеевич Кулаковскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Зоя Гаврильевна Попова буолар. Быйыл кини миэхэ 1969 сыллаахха Сергей Афанасьевич кэпсиириттэн, быһаарарыттан бэлиэтэммит үҥкүү хаамыытын, хамсаныы суолталарын суруммутун көрдөрбүтэ. Кэнники сылларга Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүүтүн урукку чөлүгэр түһэрии үлэтин ыыта сылдьар дьоҥҥо, баҕар, бу уруһуйдар чыычаах тумсун саҕа даҕаны туһалаах буолаайаллар диэн эһиги болҕомтоҕутугар таһаарабын. Ото били бэйэм кыттыбытым быһыытынан оһуор үҥкүүтүгэр онно кыттыбыт киһи быһыытынан оһуор үҥкүүтүн ханнык хамсаныы кэнниттэн ханнык хамсаныы кэлэрин оҥорбут эбиппин. Ону мин хойут булан баран бэйэм кытта сөхпүтүм. Хата хайаан ыдьыбытай диэн. Тэтэрээт лииһигэр уонна өссө харандааһынан бэйэтэ да били дьыл-күн барарын быһыытынан сотуллаары гыммыт эбит. Ону хата бу туохха бу Сергей Афанасьевич туһунан били кинигэҕэ Дмитрий Зверев кинигэтигэр сыһыаран кэбиспитим, бүтэн хаалыа диэн. Онно буолан оо били хамсаныылар хайа хамсаныы кэнниттэн хайа хамсаныы кэлэрэ биирэ, иккиһэ, үсүһэ диэн уруйбут иһиппит. Удаҕан үҥкүүтүн толорбутум онно, оттон ити киинэ уһуллар кэмигэр мин били үөрэх туттарсыахтаах буоламмын баран хаалбытым, иккис били хаттаан ыһыахха кэлбэтэҕим. Онно били удаҕан үҥкүүтүн атын кыыс ити үҥкүүлээбитэ. Уонна өссө туоҕу уруйбуппун? Тоҕо уруйбутум? Хотой үҥкүүтүн эмиэ били хаттан хаҕаланан барарын холобур хаардыыр, сүүрүү, иккитэ ойор, дьигиһийии, бокулуон, дайар, эргийэр, көтөн тахсар, хаардыыр игин диэн тыыллар, быттанар иҥин диэн эптэ. Оннук иһин суруйбут эбиппит. Онон тумул хайдах хамсаныы буоларын билэрин умнан кэбистэҕим дии. Оччолорго буола бу маннык кылгастык суруйаат даҕаны хайдах хамсанарын билэр эбит буоллаҕым дии. Оннук отугуну Сергей Афанасьевичтыын ити Захар Ильичтаах олороммун олох остуолга чэй иһэ-иһэ кинилэр сэһэргэһэллэрин истэн, онон оҕонньору иһин балай да билэбин диэх курдук саныыбын уонна оҕонньор онно эппитэ: «Дьэ, тоҕойуом, эн 20 да сыл, 10 да сыл үрдүк үөрэххэ үөрэн, айылҕаттан талааныҥ суох буоллаҕына артыыс буолбаккын» диэн олох чиҥник этэн турар. От ити ол туохха уһуур үҥкүүтүгэр мин куоппутум диэххэ түккүйээбитим диэххэ дуу туох удаҕаҥҥа үҥкүү тылын этитэн саҕалаабыта үҥкүү тыла эттэн ону мин оччолорго үҥкүү тылын этии тойук саастаах дьоннор дьарыктара курдук этэ ону мин ол 19-таах сүүрбэччэлээх кыыс ол уонна мин тулабар барыта чахчы үчүгэйдик туойар, чахчы үчүгэйдик үҥкүү тылы этэр дьоннор ортолоругар мин улааттаҕым дии. Инньэ гынан мин кинилэргэ хайдах да тэҥнэһэр кыаҕым суох диэммин, оо, олох оһуокай диэн олох билбэппин, аккаастана сатаабыппын, аны били дьон ортотугар дьэ тоҕойуом, оһуокай эһиэкэй диэн сатаабат, саха оҕото эрээригин артыыс буолаар гынаҕын дуо диэн ол артыыс буолар баҕаттан ол били ыһыахха оһуокайдаан дьэ аҕалаабытым ол кэнниттэн Ким даҕаны били удаҕаны үҥкүүлүүр кыыс үҥкүү тыла этэн тахсарын истэ иликпин. Ону ол били мин ол үҥкүү тыла этитээри гынна быһыылаах диэн кыбыстаммын. Үксүн чэ ол иһин күрээн хаалбытым икки сыһыах хонон мин суохпун били икки сыһыах Свердловскай студия кэлэн устарыгар атын кыс иитиллээбитэ. Ону билигин бу олоҥхоннон, ыһыаҕынан дьарыгырыахпын оччолорго билбитим буоллар мин оҕонньор ыҥааҕыттан олох түспэккэ оччолорго ол кини миигин үөрэтиэ эбитэ буолуо, маннык туой, маннык үҥкүү тыла этиллэр баҕайыҥ диэх эбитэ буолуо. Ону мин ол кыбыстаммын, мин хатаабаппын ээ диэммин күлэн хаалбыт үтүгэннээхпин. Саха радиотын көмүс фондатыгар саха народнай ырыата-тойуга 779 уһуллан харалла сытар буоллаҕына, онтон 97-тэ сунтаардар толоруулара. 2023 сыллаахха ахсынньы ыйга миэхэ Саха радиотын көмүс фондатын харайааччы, Саха Республикатын култууратын туйгуна Александра Сидоровна Попова эрийэ сылдьыбыта. Бу аҕыйах сыллааҕытыттан Сергей Афанасьевич Зверев 125 сылын көрсүүтүгэр бэйэтэ арааһа туохтаан быһылаах кэмэ кэлэр диэн сүппүт икки запиһа көстөн кэлбиттэрэ. Ону хайдах булбуппутуй диэн этэр буоллахха, оригиналын копията били радиоҕа кэлэн уһуллубут пленкатын харини гыммыттара көстөн кэлбитэ. Онно бу кини ол кэмнэргэ уһуллубут ырыаларын кытары тэҥҥэ ол сүппүт икки тойуктара көстөн кэлбиттэрэ олох наһаа үөрбүппүт. Тоҕо диэтэххэ били журналга уонна каталогка баар былаа нүөмэрдэнэ сылдьар. Ол гынан баран физически били в теле суох буоллаҕа дии. Инньэ гынан восстанови гыммыппыт. Ол буоллаҕына Улуу Буоһук диэн ааттаах тойук уонна Эриэнчэ кыыһа Үчүгэй Эрбээчэй диэн. Олоҥхоттон быһа тардыы диэн сурулла сылдьар. Сорбум муҥун модуйар күннэригим кэллилэр Мутуктуура тэллэктэммит, муктурууга суорҕаннаммыт, уунан даҕаны кыайан суйбас сорго тигистим арбаҕастаах Бытырыстах да быһабат быһыылаҥа тигистим ыйбын туохтуур эрэ диэтэргит таптал бөҕө баҕадьы айгар хайгыда тиэтэ сиикэй сиикэй бөҕө да сиктэриккэ сиэллэ Эрдэ ийэлэрим устара иҥнэ иҥнэ хинна аҕаларым устара да баранныла бары ыта түөкүн чохороно бургу кыалырыктыр ханынан ыһыраактан барды Даҥыйбын субайдыра ханынан сууйа кэдэм бардыдың ийэлин аҕалын эстэн кэлэн олоробун бууратын доҕо гордун өлөн сүтэн кэллим даҥыйбын Хоммут хоҥнороҥун хойоттохоҥун хостоҥуон дьолбутун сулан диэтигит дуо алгыстаах чуораана кыннатытаын айхаллаан кулу диэн аттаспыккын Эгии дуйа тойрукпун эрийэн биэрэр күнүм эргиилин Туу диэтэххин Күүһэтинэ Күүһэх күндү күөгэһэр сайыммыт күрэнэр күнэ күөһэ Алай солко сайыммыт айманан бар күнэ эргиллэн эргэнэн эргэнэм хара тыабын эргиччи каран турда Алтан чалыгар мас тимир курдук саарым тыйа саксай күөлүнэ хотун көппөҕүн курдук Көһөнөр күнэ кэлбит кыһыл саһыл кымньыыланар, хара саһыл хардыыланар, улуу тайах түлэһэлэнэр уода эһэ уйгуланар күммүт туһаайыл лыбыт аатыгар уруйдаан көрүө. Иван Алексеев либреттолары суруйар этэ. Уонна туохтары, миниатюралары үҥкүүгэ. Тоҕо мин инньэ диибиний дии, тоҕо диэтэххэ, мин эдэр сылдьан кини кытта алтыспытым. Манна эрдэ үлэлии кэлэ сырыттахпына кини үлэлиир этэ уонна миэхэ 506 дуу миниатюраны суруйан биэрбитэ. Ол олортон хотой үҥкүүтэ диэн баарын олох өйдүүбүн, атыттары олох өйдөөбөппүн. Олору мин өр баҕайы илдьэ сылдьыбытым бэйэбин кытары, баҕар хаһан эмит туттун кырдьаҕас киһиппитин толоруом диэн онтон олох ыйыытынан мин ол үҥкүү туруорар тугум туохха барбатаҕым, идэҕэ барбатаҕым, ол иһин буоллаҕына бу кэскиллээх уонна үчүгэйдик үлэлии сылдьар диэммин туруоруо диэммин эрэнэммин Сима Петровна Толстяковаҕа ол мини миниатюралары биэрбитим. Ону кини ити перестройка хаҕана тоҕуһунус сылларга туруорбут этэ. Көрбүтүм, ол гастролга кэлэ сылдьаннар үҥкүүлээбиттэрин. Ити онна ДК Кулаковского сыаната эмиэ хаста да үҥкүүлээбиттэрин көрбүтүм. Сима Петровнаҕа биэрбиппин Сима Петровнаттан өйдүүр буолуохтаах. Уонна ити үҥкүү туруордаҕа дии. Мин санаабар буоллаҕына холобура Иван Гаврильевичка Сергей Афанасьевич хонор өрүүр буоллаҕа дьи манна кэллэҕинэ холобура кинилэр көссөр буоллахтара дии онно кэпсэтэллэрэ баһаам буолла икки творческай дьоннор ол иһин баҕар Сергей Афанасьевич киниэхэ кэпсээбитин үҥкүүт киһи үҥкүүнү олохтообут киһи саха үҥкүүтүн олохтообут киһи буоларын туһунан бэйэтин санааларын эппит буолуон син диэн бэйэм сабаҕалыыбын. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылыгар ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи ыһыахханаан номоххо киирбит оһуор үҥкүүтүн төрүт туруорутугар олоҕуран уларытыылары киллэриигэ дьоһун үлэ ыытылынна. Үҥкүүһүттэри кытта Саха сирин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, өрөспүүбүлүкэҕэ аата-суола биллэр хореограф Ирина Еремеевна Аввакумова үлэлээтэ. Көрдүүр, чинчийэр утумнаах үлэ түмүгүнэн ситим үҥкүүнү хос сөргүттүлэр, хотой үҥкүүтүн аан бастакытын туруордулар. Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылын көрсө улуус иһинэн тэрээһин үлэ саҕаламмыта быдан буолла. Ол курдук улуустааҕы культура управлениетын дьаһалынан бастаан улуус иһигэр, онтон республика таһыгар тахсан Тоҕус оһуордаах түһүлгэ диэн норуот уус-уран айымньытын күрэҕэ ыытыллар буолбута. Маны сэргэ кэнники икки-үс сылларга Сунтаардааҕы оҕо искусство оскуолатын иһинэн «Удьуор ситимэ» диэн бырайыак үлэлээбитэ. Бу бырайыак тустаан улуус идэлээх хореографтарын түмэн, коллектив салайааччыларын бииргэ түмэн, Сергей Зверев үҥкүүлэтэ сылдьыбыт чуолаан Элгээйигэ оһуору, сайылык үҥкүүтүн, ону үөрэтэн оҕолорго тарҕатыы үлэтин ыыппыта. Маны таһынан кини сиэр-туом үҥкүүтүгэр туруорбут ситим үҥкүүтүн, ону кытта алгыс үҥкүүтүн Сима Петровна Толстякова туруоруутунан. Ону эмиэ чөлүгэр түһэрэн, ыһыахпын күүлэнэр курдук бэлэмнэнэн барбыттар. Маны сэргэ соҕотох эр киһиэхэ анаан туруорбут кыылы-сүөлү үтүктэн үҥкүүлүүр үҥкүүтэ Хотой эмиэ бэйэтин оруолун оонньоон быһыахха үҥкүү композициятын быһыытынан эр киһи сүрүн бөҕөргөтөр курдук, эдэр ыччаты, эдэр көлүөнэни иитэр-үөрэтэр курдук дьаһалынан барбыта. Бу үлэлэр ылла да оҥоһуллубатахтара. Кинилэр төрүттэрэ өссө 1980 сылларга билигин искусствоведение билимин доктора Лукина Ангелина Григорьевна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһиттэр Сима Петровна Толстякова, Сергей Зверев үҥкүүлэрин туруорбуттарын сурукка-бичиккэ киллэрбит Сивцева Мария Захаровна кинилэр үлэлэрин түмүгүнэн салгыы өссө төгүл өссө төгүл бу үҥкүүлэр истэригэр киирэн, кинилэр туруоруллубут майгыларын көрөн-истэн, тугу да уларыппакка, арыый төрүт хамсаныыларга олордуу үлэтэ барда. Удьуор ситимэ диэн бырайыак быһыытынан, сүрүннээн оһуор үҥкүүтүн аан бастаан Элгээйилэргэ туруоруллубут буолан, Элгээйитээҕи оҕо музыкальнай оскуолата бу кэнники сылларга бөдөҥсүтүү быһыытынан Сунтаардааҕы оҕо искусство оскуолатыгар сыһыарыллыбыт музыкальнай оскуола уруккута, билигин искусство оскуолата. Кинилэр уһуйааччыларынан эмиэ сөргүтүү үлэтэ барда. Ол түмүгэр билигин тыыннаах туоһу буола сылдьар өссө 1957 сыллаахха, 1964 сыллаахха, 1969 сыллардаахха бу Сергей Еверев айымньылара документальнай киинэҕэ тиһиллэн хаалбыттарынан, кэлбит көстүбүт видеоматериалларга олоҕуран бу сөргүтүү үлэтэ буолан ааспыт. Бу сиэр-туом үҥкүүлэрин таһынан өссө Хотой диэн Сергей Афанасьевич соҕотох биир киһи толороругар анаан туруорбут үҥкүүтэ, үҥкүү композицията буолан быһыахха көһүннэ. Биир сүрүн хайысханнан үҥкүүлэри сөргүтүүгэ буолла, үҥкүүлэр хамсаныыларын төрүт олоҕор, сүһүөх үҥкүүтүгэр олордон үҥкүүлээ. Бу ааспыт ыйдарга, ол аата муус устар ыйдарга чуолаан, кулун тутар ыйга биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн тэриллэн үлэлии сылдьар саҥа Уран диэн үҥкүү ансаамбылыгар салайааччы Сунтаар Тэҥкэтиттэн төрүттээх Индеев Ньургун Игоревич киниэхэ көмөлөһөөччүтэ Элгээйи кыыһа Попова Туйаара Николаевна салайан илдьэ сылдьар студеннар араас улуустартан мустан үҥкүүлүүр оҕолорго биир өттүнэн эксперимент курдук онно туран кэллэ боһуорун. Ол көстүү бэйэтэ эмиэ туспа сыаллаах-соруктаах. Тоҕо диэтэргин, өссө Сергей Афанасьевич Зверев бэйэтин ансаамбылыгар бастаан үҥкүүлэрин туруорарыгар хаста улууска Чуолаан бу Бүлүү улууһун оҕолоругар, ыччатыгар олохтон хомуһан оҕолору ыҥыртаан туруортаабытын. Ол түмүгүнэн биһиги санаабытыгар холобур бу оһуор үҥкүүтэ Сунтаарга эрэ буолбакка, Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар эрэ буолбакка, өссө Сахабыт сирин бары улуустарыгар тарҕанан ыччаттар үҥкүүлүөхтэрин баҕарбат. Ону ол уран ансаамбыл оҕолоро үҥкүүлээн, бу бүтэһик тоҕус оһуордаах түһүлгэҕэ саха үҥкүүтүн сарсыҥҥыта диэн үҥкүү күрэһэр кыттан кылаан кыайыылаах буолбута өссө төгүл биһиги сөптөөх суолунан баран иһэрбитин бигэргэттэ уонна инникитин салгыы Сергей Афанасьевич Зверевпит Сиэргэ-туомҥа аналлаах ыччакка туруортаабыт үҥкүүлэрэ, оҕотун үҥкүүтэ, сайылык бары Саха сирин үҥкүү коллективтара толоруохтара, маны өссө тэнитэн салгыы бэйэлэр илдьэ барыахтара. уһун үйэлиэхтэрэ диэн биһи баҕабыт туох да сүрдээх улахан уонна ону туолуо диэн эрэнэбит. Маны сэргэ Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүүлэрин төрүт майгытыгар киллэрээһиҥҥэ биһини кытта сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлэстилэр төрүт дорҕоон бөлөҕө Кыыл Саха Анна Ивановна Томская салайааччылаах. Ону кытта Үҥкүү национальнай театра директор Борисова Саргылана Иннокентьевна салайааччылаах. Бу бөлөхтөр туох да сүрдээҕин ылсан туран үлэлэһэн, бу үҥкүүнү бэйэлэригэр туруоран, өссө тыыннаах дорҕоонунан, тыыннаах төрүт дорҕоонунан оркестрынан баһылайтаран үҥкүүлэнэн, биһиги ыһыахпытыгар сүрдээх сахалыы тыыннанан бэйэтин олоҕун булбут курдук, дьону-сэргэни сүрдээҕин долгута көһүннүлэр. РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР ускуустубатын үтүөлээх деятелэ, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, норуот ырыаһыта, үҥкүү туруорааччыта Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола саха төрүт хамсаныытын илдьэ сылдьар үҥкүүлэрин салгыы сөргүтэн, чөлүгэр түһэрэн үйэтитиэҕиҥ, тарҕатыаҕыҥ уонна салгыы сайыннарыаҕыҥ. Сассын, сассын, сарсыарда сайархаллан сарыты сандал күнүм тахсыта салгын сигэ көтүтэй субу-субу томторго түһү.